Ma'am Grumsari, Admiral Impact News, Impact News, Manung Hutna, Wang Malal Pal, Ma'am Taramosri. Marina Nangasi, Manuna connect with Manipur, the State Festival, Calendar Festival, or Sangai Festival 2025, Upon Fan and Grand Ocean Crate, 10 days, Pangso Satur Padunga Festival. Higher festival, see Mawang the Pangto Kiba, festivals in the Yanabakanda, Footfall, Siam Satina, and the Kisi of Kiba Gia, Kugi, Dumba record avatar among the more than 2 lakhs in a participate toki habagi miam tin ki habagi report le badu handa ki wana sahi sinati less than 10,000 hina 10,000 yog na tin ki habagi potam le badu bu government ki makai degi di high river festival asi adumuk successfully conduct toki habagi wapam ma adumuk phongduk na slaiba adu masigi festival sigi aftermat habitare masi festival pangthok matungda masina kadai for society as a whole miam da kari impact pi gaduri kari kana ba tra kana da la kaduri aduga moroina festival si loi khram matungda hojik si Maki Manglum the Sanctions have target the rehabilitation of the Marina IDB sing issue or Makoki Masasagi the Hana Hanjelaga, labor work from rehabilitation Gisnahana could have a Fagadu Branatraga. The by December 4th, the users with December 4th, the popular government to the same level had Mangari Pochi, Sigi Posi, popular government Hana same laga rehabilitation deposit Togadu Bra, Atraga, Kambunahana, Togaduri Habagi, Wapum the Nedu, Lai Whom the see. Topic aftermath of Sangai Fest, Rehab or popular government have any see question marks sidang si kana nang technique ski studio da links na level si yet a thang level si oza Professor W Navakumar retired head of anthropology Manipur University oza bo hamata musu oza hek thang level si na oza Catherine Santa State Secretary CPI Manipur ni oza Santa pusta musu oza Santa ga hek thang level ai gi yet thang level si na oza Pradeep Fanjabam editor IRFP ni oza Pradeep pusta musu Yana question si ayo oza kana oza Santa laksi oza Santa maroina Sangai festival gi aftermath si nainaw metang sita ina oza da laksani mo si maroina government ki makai de gi Sangai festival si pangthok tabaya de habung mataung pangthok ki kari gi norga maroina kokomi sung maroina IDP singna Sangai festival si pangthok pi ganu na yam kana msi mayok yo ho ki ni kari gi no harga makoina Sangai festival gi mayok to lebi na te makoi si makoi gi yamna can have rehabilitation habitat may masama sa gimum da hana hanjalaga lehanna ba thabusi kamene lokot piu aduga Sangai festival pangthok piu haban rehabilitation first celebration last haibo hom si demand to buni adubu masi government ki makai digi di pangthok ta ba yada gum pangthok ki basi makoi gi ngamme haba makoi gi power makoi gi strength utpagi mami ma tai hena lobra ihan bada oda santa kamai thamini hanagi Sangai si wi ki na ta ba koi kumai hai bata le ko state ya ro mo ya ro si je pdp pumbada first world war hai ro second world war hai ro mai to ge da Christmas ke ro mi tam si da festival lo to first world war second world war so jo bo ke lo ne to akoi German ga akoi English speak kang bu singa French ga kai na lo to ge mai to ge da moi na to si akoi Christmas matam si da opposite Kenosi games in the ration mopine gift with the Manipur is not my way that Takuri Moxe vertical divisions of low labor. Say we Sagan and the Bangoki the Mamang the Yam Zong Bangoke, a Shiro festival. Shiro festival, see, can happen the thing. Bias every moment, some woman is Sagar Hiro at the civil society, I buy a Shiro never. Akoi masida akoi sing festival lang matam da akoi apun ma mo sagalo bo kari ya dagi hai badu ne ba aduna akoi ni yang matam se akoi na ya ning hidri se akoi Sangai festival na tab sioi to matam da mai dei je pa matam da akoi Manipur tha ba ya ro hai ba ro thon ba natra aduga somna ga da no kuki mya no hai na moi ji yaw ni moi la mi di pi de swa sam bu si mar marei ne ta no ya na akoi society je akoi Manipuri society je loina musi vertically divide to why that akoi saki si da masi kana na masi to hol roi de ya hai bu ne aduna festival sina akoi apuma por ka ni sarkai ho ro akoi ke no yi hai ro ama hai aduna akoi matam da Manipur da di hek to boga se siguma thing matam da cultural activity da yawa ko ko jam to we ko aduna Okay, as you mentioned, Martin, no, last year, Hojiki Sangai Festival Pangtok Kibas, Dimoro in Maxigi, Sahigi Team, see Festival of Oneness, have a team, see the Pangtok, the same was Anna Tambi with me. The same the same 100 Pangtok Festival, Loekrem, Humpana Pangtok, have that. Miam, so
massive oina so yaba yada haiduna wafam thamkhraga government ki side tagi de dum khum phana pangthok khreap tar adunga hojik lai budi hojik ki khoina piding iba theme festival of oneness to the festival is khum phana pibu ngam ki brand ngam ki da bra hom tu kamai thami aduni hai ka du sarkar na su convince to bom da sarkar ji su convince po wa wa pa aduni to si somna kanda akoi society Manipuri society hai ri ko koi mai tai ni ta ma mai ta masi vertically division le ma tam sarkar su convince to bom da aduna de koi to si sarkar su akoi convince to bom da ba adu civil society myam na su akoi na su maduda akoi wane su pro na hona da ba akoi no wi to si akoi cookie ma ta mai tai jai bi hero ne ba mai tai ma ta cookie jai bi hero ne ba akoi samaj da amana ma chena hero ri je masi mo ta aina sai do Christmas ki role matam da one ri sau ra mi ko matam si da akoi Christmas ki role gi Christmas ki pangthoi adu ga mai opoi sai sing sina mai resan je sing cha ka gift si pinai exchange tong ne ko adu ji koi ngam ji je kai no si ne akoi na adu mangam ga do ba akoi group khara miyam khara sagar pam change ba akoi pati mai ni ke no matam da akoi sei jam chum lan tong na ra ne akoi si oja akoi world war gi situation do Manipur gi situation ga khena ba khadi le Manipur ji ne pi ba apik pa du ni lai driver apik pa sina hena akoi gi lusan ba lai driver acho ba la cancer oi gre world war gi cancer gum bane ba jati ke am yaw gra bane ba akoi gi sidi jati kya no yaw je jati ke le te mai te ku gi ni adu gi tong no bai ni akoi na festival ya ba ya da ba sanga ya ba ya da ba hi aduna ai gi mot di akoi gi matung tarak pa di akoi sumai tau dana akoi gi jati oi ba state ki oi ba kai gi mayam je masida akoi kamai tau dana punna khana nei na ga gi hai ba gi akoi adu ma forum khara sagar pam change ba natra bui da koi sei kya no ba koi gi si ya na da ba sum lei do si aduna akoi na yeng si so akoi gi yeng na boi nu na ba si akoi yeng na di cookie na te mai te na te ba aduna sida akoi yeng nei di kana na akoi gi sasan nei da ba kang bu je koi yeng na ba ne sasan nei da ba kang bu je oja aduna masi handaki matang sida live maroina miyam ge ba demand natraga miyam na thammi ba di yekna da bi wahum du nati maroina mo thammi si rehabilitation han to bi have nati ai adu di khoi ju to ri loina ma war so du na trai ba rehabilitation to do khutak te to bi ya roi ba rehabilitation nai si hoi lupa lising mafu manga moi handona ba hainari keno ama ma to bu ya duna khutak ta to bu ya ba na te ba keno aduna akoi na ri di adu gi do kitang lepa ga kauthong na ba du ne ba kauthuk pu se khoi ngam die ba khoi na se cookie na kauthuk pangam de akoi mai te na kauthuk pangam de adu ga madu da mai te cookie gi na ta ba kangbu na akoi gi moi jo dum yeng de na dum lai ai ta ga do jahan da ki ji rehabilitation to bu thi ma jam chang da pon oi ba ni na masi matam sangani ha na the rehabilitation process amane akoi gi wai sana ba ba aduga tinna ba ba punna akoi gi phamin na ba ji rehabilitation nai se te ya roe ba akoi lan pham da salaga rehabilitation to ya roe ba lani matam da rehabilitation to ya de ba first world to matam da second world to rehabilitation ya de wa lo ga ne rehabilitation to do shi okay war matam da rehabilitation to ya de ba aduna ko ni do di wa do da kumai to da han ga da gi hai bu ne ba adu festival haiba ngasai akoi nai resan exchange jong noi ko wa do han dana nung sina ba puruk na ba ne ba akoi nung sina ba puruk do sarkar na taw rai ba du ne ba ko ni do di adu sarkar ji ni marui ba la li di project okay adu han ki sangai festival pang to kyu ji ba asum ma kong thang amdi oi da trag oi di na pang thok pa du na to pa mane pang thok pa du na to pa pang thok da na to pa mane ba ai na di masi um matam si da akoi convince to da akoi gi mai te sing cookie sing adu ate te lai di sing group si convince to bum da sarkar du ne ba hai ri si di okay convince to gu do ne sarkar na kai no moi convince to du do convince ai no ngam da ba ya ma da sarkar ngam bam thu e ba akoi jati festival sibu akoi community am te itin group am te gi cs wai san na ya bra ne ya ga dai bo zai ya wai na ko akoi na lai di ba itin group ku tin sarkar wai sa ba dai ba kai da mu ta akoi itin group am khak te mi wai san na du no ba ama khak ne to oppose ro ya ga to oppose do ga ya ga dai ba aduni ai wa famde okay thaga serious santa maroina festival pangthok su samro da ma gi su aduma merits khar di lai ha wo hom dini adubu tasing tasina gamit ki ma kai di convince tawra koi gi apun bagi honest magi potu puruk na ho na hok dom simti soibam di lai ha ni aina oza na ko laksing oza maroina hajik si anthropology ne da kan da maroina conflict zone sing sita maroina
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ celebration siga rehabilitation siga karamana hena priority pirga tawuk tamu thu I habo pot khar nei bukanda rehabilitation jina first oina adum usatpa mali kamai thambini ho hoi conflict ama thokpaga ko conflict ama thoe conflict ama thoga di conflict tu gi hoi management amadi tawba darkar leidana ko conflict resolution naina haina rami adubu hojiti conflict se resolution tawba ngamdaba gi pot lakbanina lakoi conflict khodi mo se pura totally resolve tawraga tawbadi ngamde subside tawhanbagi pot leibanina conflict si komai tawdana management tawgadagi haibagi pot ama khakneba ko si manipur gi context da yenga kanda fare akoi gi kangrup ani khak phurup ani khak ki conflict thoi conflict thokpaduna maram oiduna management si tawnaba honaba matamda ihana na koina yengi si moina law and the order gi pot si koina ngakpa ngamdre haibadi public property conflict sida involve tawriba yauriba phurup animaki mioi singi masagi oiba property masagi oiba security personal security community security si constitution na koida piriba pot mayam si law and the order gi manungsan laura kanda si punamak se ngakpa ngamaktre hedana manipuri context la kanda hana leiramba miyam gi mihut ki government si loktu eraga akoina union government ki makada president rule thama ine aduna president kitang hangatna yengbai wani ko president rule se thamang matamda yana na matamdu da leiramba chief secretary na haiba aduga koi honorable home minister na miyam da koi assure to gi ba thajan gi ba si kaino bu december bhau gi manungda stage by stage ko part by part manipur da leiriba koi displaced person hai tare internally displaced person sing se masa masa gi oiba lam amasung masa masa gi oiba yumda hanjan hangani hai basi moina piba praja da thajan ba pot amane thajan by the assured promise to ba pot na loina na masa masa da masa gi lamda hanjan hanba internally displaced oraba mi sing se masa masa gi lamda hanjan hanba ga loina na aduga hojik manipur da leiba state sigi manungda india gi संविधान पीबा citizen amana satning ma mafam da bharat ki mafam punmok da satning ma mafam da satpa yai leining ma mafam da leiba yai haiba piri ber right si constitution na piri ber right si akoi da suspend tawraga leirabani suspended oirami maram ni kai no bo akoi na maitai singna koi gi tamda taba group sinsina mafam ama Churachandpur sangsan mangamdaba kangpo pilana satpa ngamdaba that means yam samna hairakanda national highway si power ga satpa ngamdaba gi pot se pot ani si resolution tawrakna bagi yamna important oiba sida kari khongthang lokhalakadage habasi popular government na ngamdaba poto pr na kari lokhalage na yeng basi praja miyam gi kainone matlab pr government na madu thabuk to pangthokpa ngambar ngamdabra is akoi mangda tari ni dan attempt tawdi haibadi nate attempt tawi ahan ba free movement gi si attempt tawi fail oi adugi mathangda komai tawdana fail oi rino security point of view digi fail oi giribara leiriba ethnic involved tawriba group mayam siga wari watai saba watpa gi pot sidagi fail oi giribara karamba nakanda gi karamba perspective dagi fail oi giribano aibado sarkar na manungda analysis tawrambadi ai adugu madu public domain da khangan ba leigi adunadi free movement yadringaida rehabilitation tawba haibase ani si free movement ga rehabilitation ga ani se punna saminabam darkar le free movement yadraga dikumai rehabilitate tawda aduna free movement ga loina na rehabilitate tawgadabani haiba posine aduna sina up perspective amada thamaga ani suba point akoina yengba yabasi PR lakwadagi kitang physical violence thomba amaga nongmai kamnaramba hanaramba tunaramba dudi PR lakwadagi adugi portubodi khara phagre physical violence ti pharakanda nungda leiriba thamoi da leiriba nungaina daba thamoi da leiriba yenthina badudi kohan bangamdri da mapan thongi potu ko agasu thamoi gi oiba nung hajanaba adu thajanaba daidi adu bodo hanjan nan mangamdri na rehabilitate tawri aduna som hausi leiriba PR government koi union government ki makhada leba president rule laidana governor in council na leiriba administration sina manipur ki conflict management sida kadai bau mai pa age haragadi makhoina hek paiba numita gi ngasi bau gi pose yengma matamda atu yamna mai pa ko gi pose ude thangai makseng na nomai khar ka pa handa basi natana aduna PR government ki di kari hagani thoidongna makhoina kari mogi wakhal londa makoi gi kaino da
सिगुम्बा अचौबा स्टेट की थाकता पांथोकबा कुमई अमा को फेस्टिवल अमा स्टेट की थाकता पांथोकपनी मसे होय कैलेंडर फेस्टिवल बुदी ओइरे अदो ओइरेगसु कम्युनिटी की ओइबा फेस्टिवल नते मसी फेस्टिवल से सांगाई फेस्टिवल है मणिपुर पुनमकी ओइना टूरिज्म दा बेस तौरगा पांथोकपा फेस्टिवल सिगुम्बा पांथोकपा फेस्टिवल अमा पांथोगदी कोइना करिगुम मतमदा इंग सिंगना पांथोकपा ngamragadi moigi credit amadi leidana ko akoi sigumba national festival ama sorry koi state ki oiba festival ama pangthokre haibagi madu credit launa ba honarakpada masi makoi strategy ama oina pangthokta ba yadabani haidana pangthorapagi pot male sum yengma matamda aduna masi sum pangthora kanda ngasai akoina aftermat aina koina ngasai nangna pangibu ningseng ba yabada ngasai मियामगी मिहुटकी गवर्नमेंट लॉ एंड ऑर्डर नाप ngamamdabado PR lakpadagi state ki festival oiba oneness ki kainoda leiba wakhalon da pangthok kumai si bo pangthora abdina sigumba law and order ki phibam je khara phagala abdina state ki popular government miyamgi mihuटकी government je amuk install to ba yare hanjan ba yare haibagi khongdang amasu adugi mideng dagi yengmasu yai center ki wakhalon da yenga kanda adubu हाइग्री वाखलों ओना तैना फोल्दी करी खानेगेबू इरांग हौरमदबा इंटरनली डिस्प्लेस पर्सन सिंगी मरक्ता अचौब इरांग अमा हौरक्तना ngarang loisanban numit phawada konungi san thong maya baw yauraga IDP sin askan ba khongjang chansal la loina na kari goma makhoi mayum da halan ba yadraga di achang achau khongjang ba chansal la kani hairamina he na kara indha da na leiramna ba nomai kana ba mangna trasu prada gi marakta leiba manungda khoi PNW wakat ki I hose kara nemurga lebadu Sangai festival jina marum oidana amu adugamba wakat pagi I hodo amu hogalakpana masi kadai baw yawna hena kankhalaka de yahna yengi bama mathau tari dana ko maramdi aduna sipuna maksi yenguragadi pangthokriba Sangai festival gi matunda lakpa posina rehabilitation hana tawgala natraga anowa sarkar ma install tawrakadra haibagi pots the logically yengma matamdadi PR ama thamakanda law and the order ki phibam ji internally laibasi phagalakna iri install tawrakane abdu Sangai festival pangtho bodana maram oidana law movement internal movement mayang I hoji hengal agadi seida karambal logic ta no makoina PR gi pose amuk loktho yarga anoba sarkar ama install tawrakane che logically yengma matamdadi oi thoktabagi pot lai adubu politics aita in politics everything is possible haibanina center da su BJP na sarkar paibani na moina tawning ma mongda tawra agadi khangre at least logically akoina laidiba situation ji magi structural loiba magi mathang chathariba posi analysis tawbadadi haujiki Sangai festival gi matungda anoba miyam gi oiba mihut amuk insto amuk hana hanjal halak kadra haibase logically yengma matamdi hanjal halak kani haiba mande maramdi masi hanjal lagadi central government na union government na Manipur da thangriba PR do thambam thoktoba PR oirame moina PR gi sahi ama phajal kadaba manungji da karimata improvement purakpa ngamdana amuk sarkar ama hanjal lagadi adum sarkar do laihallamba kari kai haibagi wahang tholai aduna laihallambadu kari kai natre hargana lairamiba leadership ama moina sinba palaguso anoba leadership ama piraga madu mathau torba kari kai haibagi porta lai aduna ai wakhalona di ahan round sida aina thamning basi nangi Sangai festival gi aftermat sida rehabilitation na han gadra natre haragana akoi sarkar ama reinstall reinstate tawrakpa na han gadra haibase yengagadi ai wakanda di hauji mak anoba miyam gi mut ki sarkar ama reinstate tawrakpa gi mauta hana PR sina karamba mawongda makoi gi lairiba internally displaced persons is a moi gi mayumda halan ba yaga geba meeting sida hena ahan ba strategy oida meeting thamakadra haiba wakalon se oida thamge ram Pradhe maroina hojik si government ki site gi PR gi hojik lai government habta governor na lusing ba government sen sijina andak chi khoi gi Sangai festival se pangthok ba against the people's will saitare kai norga majority of the publicly participate tawgidram ni adu ta committee civil society organization koi gi biggest apex body aduga IDB sing na sigi pot sigi mayap to like ni pangthok kanu ni apon thing gi ni adu masigi against adung pangthok rep tar government ki pangthok ta yada pot moin adu masi sin pangthok ki sunum oiraga irang hauduna lerem ba IDB sing si labi thorokpa masa mem da hanjil lagi haina chang thorokpa amhina irang ama kan na pot nam lakpa aduga hojik siamrom da musu yemkanda popular leiba PR government sina IDB singi demand si silent tawraga
festival hena maru festival jina hena economic revival atraga cultural revival jina hena lumna lowi mong da tawki bisina makoi da yamna betrayal feel tawba yamna nuai taba pen taba khosaung no saung mo myam phawhan bum lakpa adu irang si amu hena kanjan naba iban makoi mayum da changba pangri phawti makoi gi protest makoi khongjung ji han halloi ha wam su hojik si idp sing site lermina hojik si government kai taw mathau tai makoi na idp gi rehabilitation sida mangjil tharaga sida khoi gi hena miyeng sangga thabuk taw paikaru mathau tabra kamai kari semdo ningi Sejira koina ek udaba ma haida IDB lanzi lo idinga IDB mai sel do do no to kai aduga koina ek hai kan IDB hai kan one sided IDB on su ubus paroi nakana ne mi IDB le ko som ni su som sel lo ga da ba ko som sel lo ga me am le the board IDBs that highway hand by kan highway koina nakana chapi ka bo pili plan ya de heaven ta kamu bri phal la ga kamu bri si jo hai bam changi koina balance ng ang ko si out but so koi nakan nam da una bugi som so nakan nam du bugi moi demand dum da bugi som so koi demand dum da bugi man sim to kan sida si taisen hom le ro adum afon mo na le ni aduna kamai to na koi ga sai gi shanti por kan sida normalcy por kan sida koi sarkar por ka ni sarkar por ne hai ko sin lan du koi si na yamin da kan sida oi do ni sarkar na to doing po na koi paja yaw da di sangai festival pan ho ge da paja ya da kan sida fail lo ri na amai to na koi na agar sarkar na IDP sel do he the prajama mi another da sel do ya da bai pone kin kom ko na sarkar na nam hu to don lo mo to don ne he kan sa santi ko wa le ro ba ko na IDP mi am da su hana le kai ne mi ne ko mu da ma le ram som da su contact on the sea level sa wari sana ji komai to je kari so ne hele biro ko no pa photo na do na do kan sa da es adu di ka to ko no si sai ko santan sai bi ki ba ko no si so ne gi ni uno ho do ni मैं अखोई सोशल मीडिया की प्रोपेगेंडा में तो हिंदी को मैं कहना मैं सी अदुम अन्ना तरह से तो आना मैं हो वाले में अदु acknowledge तो ना सी हर कान ताइसन हर कान से सरकार ना खुद से लोग आते हैं बा या तो पूरा का मैं हम सेल तो का है मैं था तो कम तो है बे लाजम हो रहा कम तो है पुस ले ना अदु से सरकार ने तो थे लोग या तो पोषम ले सरकार तो वो नहीं अदु के तो कान से अखोई प्रजा में सेल में ये ना बसने है इसी ना सही अखोई wari sum ta kan sum pancha la kan loina tin dum to wa sila kan sa wangang ya da big to le ba si posem yaw na rin na asi me si di thira kan sa da kamai tai sa da ba si ye ga do ne tai sa kan sa da ko ne da amana sa rin da to wo ne u bang do te ta da se na to ria da poni se si akanam te gi sel do ya ponte tai sa da hai bi ko na akanam te sel do kan do sel do ron te block ke sel do ko to si ge hai kan sa da pa za gi su cooperation am change ko si se ri organization me su 마마이 컨트롤면 somsu leng da wari sana da kwai to sino kai hai no si pau hodo no bam jina hodo no da ga hai ungkan na sum lebro al si ungkan na sin lebro resettlement is ya ro so ka da hein akhui se impala so ngai re se hokke ben do hein le ni na yum saga ba hore hero ne da me am somsu da horo ga ni somsu ngai men dai si me am si ya na bai hai kan di prajama sen so mu se hodo na da e adu ka sai handa ka sangai festival to ka da to ki da pare ya fail ya jang fail re तो कान से मैं आज जंक्शन में लगा से पुलिस है ना कि पुलिस के काम कोई तो नहीं कोई खाना तो इसे से स्टेट फेस्टिवल नहीं कम्युनिटी में ना ते पुलिस तो मुझे कहना मैं हाई हम मगर दी है ना मरीन ले है ना बड़ों ने कोई तो वो से दावा अदर सी पोसी हम चाउन ले है तेरा कोई क्या तो कान से कोई ह्यूमैनिटी और कोई मोरल इमेजिनेशन कहना कोई जॉन पॉल लेटर सुना है कोई ने वो कान से रखा है अदर ऐ ना दू है ना तो मिट को अगर तो मिट चांद रहा मिट को पहांता कौन ता ना बगी मोड़ तो वही मत वे मी आता नहीं आई वाइस मास वारंग वनी मैं उनरा कान से ताइसन पोस्ट लादो ने बा अदन साइगी शांतन जो या फसा हाइबी करे को खिगी लान मनों दो होवा सुमा ह्यूमन नो पोस्ट ला कान से ताइसन ने ने अखोइन सिनेमा से ले रुगा नोवेल मा all quiet on the western front in सिनेमा से पॉक बा हैदर उला लाइवन से पॉक बा सी तो जे मैं जर्मन का ट्रेंच मनों दा को लान से थेन ले जा सोन ब्रिटिश से फाइ मैम ले सोन जर्मन से फाइ मैम ले रे क्रिसमस मतलब यो रे मोइ कोइ न सम मारा ट्रेन पर उडा ब्रेड कंग खर्च आर ना कना नि वानर nga तनि ना वानर नै अपन लान तो नै हुद्रि नाटन क्रिसमस वन यो कान सिदा कनानो म क्रिसमस का लम सर ए सोम बिसर खरे अदि सब या का थोलागा फ्रो सानामि दना नाटन दुगी सानामि नाट पुन कोइ मि आतनि हाबि तो पुनमि नरुलो अदि जा सिनेमा से उलिस अदु मने बा अखोइ मि आतनि हाबि पोतो वा बस नोइ सवारम खोइ सुवाइ हाइ हाइ बिजि बा योमि नर कान थुमि नर कान सिदा ताइसनाबि पोतो थोलक तोइने बा अरु थोला कान सिदा राइन सुने खिल से थिरोना गा एक माइ चुनथोना सिगे हाइरा कान से ताइसन या दोइने अदर कोइ एग्जांपल ना साइ हाइजे गिबा सादर सु पुथोक पे पुथोक जब अमुसु आइना एड तो जिबनि को साइगी all quiet on the western front की
logic to haidi sum wana da sum nukti noi to no kam nani pakshan nani ari trains manu le na ga bom lang nani ari sok yauni ari sok do yauni ari mo sok tra su lenga pon hum lenga pon de henjana da ma am changel to ni tori hot da hai Christmas manu amana asona ka ni masi amana ngang pada loi yok samin loi samin sei samin na hadung sok mai to ida adum magi khoi gi ice breaking event am change okay la ka sa tumne ge khoi na ta sakan to insan le yo to prasare khora kan to uzuna santi du hen lasting oi dorni okay others ina mar thon ozan su thambi ki ba moroi na khoi gi sida khoi gi thajana ba leitre hai ta go even mapan da even example in Delhi da kai da social media so zum thaganari khoi gi even community memang palabada ani mag yanadi harbani si hotel amada dum sanga dum saminaba wari hotai chanaba gi post adum thagali khoi Manipur da yanadraga su mapan da khoi nu sinai ga haba post adum social media da uba pot am oi hatar adu wo sigi post si tasengna khoi human to human khoi gi leinari ba phurani makta tasengna khoi gi mi gi makta di nu sinadab jimti leitabi pot am ti oi adu Manipur da di sigi post ma leibadong uholi si masigi asoi bisi kari oi be kamai si se khoi haisna khoi conflict studies ma su highlight ga si adu logic na su khoi common sense su se yamna hokkish oi ba haida na khoi ha ka ro tuk nen to le ka bu ga nakana ni mutuko som so ha to le ngom le adu haijada ba kamu hai ba kem je ogja da si lan si to re do ni hai kamu jam thama le ka jada moi wa ngang de ngang da le moi adu hawks ka das man ko le mina ka jada khoi khunu khranga khunu le mina ka jada khunu do maron thoi ba khunu adu khunu khrana tara le ka khunu chani le ka su khunu man da le ni ma da attack tor kan khan mani na ba si po sam chaw conflict any conflict situation da ngang mi am si da koi hockey so kamu se ngang ni adu ga dos me da na khoi gi sai khunu aram to gida ba vegetarian oi ba kamu da hok isna khunu jara hing kamu ne mai to kan sida nakana ne mo si le kan sida santi pa ma ya dei sing je wa ngang oi ngang ga so mo so hok na ngai lang so ngang kan ne da mo safety gi ru ga fashionable bi gi da haire gi hen patriotic oi kan be da ta se ne thamo ile tra sa adu wa ngang ha bo se hanjan conflict scholar highlight da identify to kan sida sai gi khoi gi da official element hawkish da wan ka admin by identify to ga simen bi ka mai ta san se ge hai bo da ga ta se na sai sa khoi gi si gi division chap chan ra kan da di sarkar gi mathau ji kan hai kan da sa hawkish element da control to usme da ka le no law khu thar ka ni adu thasu thani adu thasu tha do ne sim hen la ga de khoi gi santi si kai na usum to bu je hen la ga di si tha ba si ne da ya da indiscriminate tha si ya roi ba idea khoi ne ta kang lu bani khale kang na am de thar si ka hai si su ya roi aduna sigi discrimination amsu ya khoi ne ta chena karam na ya da indiscriminate oina pulap ina tha ma da bi da si kang lam hen mani mo to hole mi ganam da ngang je to kan mai tha dok per me ga to si mem ari am to thing ne na su mem si pha do ga he lam hen ya roi khoi gi praja mayam hai kan se nei mo hai ni mo hai je no hen bang ma kan se da khoi gi sai gi wangang ngam dro me su thola ka ni ba si posima si posima yam je na maru bai adu ga ta se na hai se sai gi lan solution da di IDP gi su no yam no IDP mem do se khoi su IDP gi involved ho ya ri khoi gi jel baram foundation ne khoi su IDP gi relief camp ma sponsor do khoi gi bai ha me khaina da khoi gi sewing machine ni khang de adi solar lamp mem le khang to khoi to ri sum adu no idea ka su heta khoi gi sida sai gi labor condition amuk chona ra condition le inja chalo chakado ni inja lo kan sida heta fortress se ga red fort se no se ma arle se era so som le se era na kan ni mi ko hai ja do mai ya da ni na fort sadra su adum le hanu don le be ya mi mo sin ma han da ga le na adu sig to kan sida khoi sakar na ta se ya ro ba khoi na praja na yamin na ga do ni praja na se sa to wa do sakar da khoi na lao bui mo ta lao su sakar to ta kan ri sai ha de hokes le min do khut ge do ha ga sai ya aduga akhoi ne yauna akhoi professor ga sona ga ri ne soine se ha si haimin na ba adu wari sana ba poro no si am ta ka le adu yau da ne khoi ne sum lao le ga na ati len ta bi da jumina len ta bi da sa ko na akhoi gi le ba situation ji control do mo yo okay thaga chwa sorry moroina resettlement ha ba tare khoi rehabilitation ha ba kanda nakal ani mak ni hai tare to du si am khatang to ro ya roi da ni koi sida valley da halaga le kang bu si khatang halaga
either Kampopi nataga laiba Suzampur nataga more the halaga the leruyaru mafam sida leramaga CN ki kangu tu laga le both ways the rehabilitation nataga resettlement to matok tai adugo resettlement nataga rehab sit hon have ta ga di Manipur peace and normalcy ma mapung phana hanjel matok tai haiba peace and normalcy mapung phana hanjel han ga ta ga di masida hona do si government amasung miyam ne ha ta government khatangna fully hariba posi prong hon of the ngamoi aduga masida government kilom thokpa thodang sina karmo tang da logo do har kanda khoigi Manipur da violence pamba Manipur da khoigi tokhaina tano Manipur tokhaina riba kangu singa sibu masibu control tong hon ba sima government ki mathau boiba aduga maroina public to public micham miyam makta kanglu masing makta hanan neramba nusi chan nabagi mari do bo trust adu amona hanjin no hon posina khoigi miyam makta hon ga da ne ha ta